Cric-crac, l'histoire est hors du sac. L'histoire se déroule dans la jungle. Dans la jungle vit un malheureux petit macaque. Un macaque, c'est un petit singe. Toute la journée, ce petit singe se plaint. Il se plaint parce qu'il n'est pas aussi beau que la gazelle. Il n'inspire pas la terreur du crocodile. Il n'a pas la majesté du lion. Et gna gna gna, gna gna gna. Un jour, il va voir ce dernier. « Oh, grand lion, comment fais-tu pour être le roi de cette jungle ?» Le lion sourit et lui répond. « Vois-tu, jeune macaque, à ton âge, j'étais l'animal le plus pitoyable de toute la jungle. J'étais petit et faible, comme toi, et tout le monde se moquait de moi. Mais avec le temps, je ne sais pas trop pourquoi, je suis devenu grand, fort et beau. Et tous s'agenouillent devant moi, car j'ai une belle crinière de feu. Sois patient, et un jour, toi aussi, tu auras ta place dans la jungle. » Mais le macaque n'y croit pas. Je ne suis qu'un simple macaque. Jamais je n'aurai une crinière de flamme comme le lion. Je ne peux quand même pas attendre toute ma vie. Alors le désespoir le prend. Mieux vaut partir de la jungle, et à tout jamais. Au moment où il prononce ces mots, il se trouve dans un marais, sombre, boueux, inquiétant. Devant lui se dresse alors un serpent. « Je ne comprends pas ce qui te rend si triste, » dit le serpent. « Pourquoi veux-tu quitter la jungle exactement ?» Le singe lui raconte alors tous ses tourments. « Je ne comprends toujours pas, » répond le serpent. « Est-ce que tu as au moins demandé à la gazelle ce qu'elle pense de toi ? Pour qu'il te laisse en paix, as-tu essayé simplement de jeter des pierres au crocodile, de lui jouer des tours comme toi seul sais le faire ? Et le lion, par les conseils qu'il t'a donnés, est-ce qu'il ne t'a pas déjà fait preuve de son amitié ? » ?»« Oh, arrête de te moquer, » répond le petit macaque. « La gazelle n'a pas besoin de me dire. Je sais bien qu'elle ne me voit pas. Et le crocodile, lui, il est féroce. Il ne respecte que les griffes et les crocs. Quant au lion, il s'est bien moqué de moi, car il sait très bien que je n'aurai jamais la même crinière que lui. Je ne peux rien y faire. Je ne serai jamais le roi de la jungle. » Le serpent réfléchit un instant. « Tu veux une crinière de feu ? Je peux t'en trouver. J'ai vu des hommes faire du feu, et je sais comment il faut faire. Mais moi, hélas, je n'ai pas de bras, alors je ne peux pas faire comme eux. Viens avec moi, je vais te montrer le secret du feu. À défaut d'être le roi de la jungle, petit singe, tu impressionneras tous les animaux par ta prouesse. » Le macaque retrouve le sourire et accepte immédiatement. Le serpent le mène à un tas d'étranges cailloux. En suivant les conseils du serpent, le petit singe commence à frapper les cailloux les uns contre les autres. Et il fait tomber une pluie d'étincelles sur un cornet de bois et de feuilles sèches. Dans un ronflement effrayant, le feu se lève. Le macaque effrayé se cache. « Réjouis-toi, petit macaque. À défaut d'être un lion, tu seras le maître du feu. » Le macaque hésite et ramasse la torche. À ce moment, il sent la chaleur du feu sur sa fourrure. Les flammes dansent et font briller dans ses yeux un éclat féroce. Dans un grand mouvement du bras, il agite sa torche vers le serpent. Le serpent, brûlé, siffle de douleur et rampe à toute vitesse pour se cacher sous un rocher. Oh là là, fou de bonheur, le macaque se sent plus grand que jamais. Fier comme un lion, il retourne dans la jungle, brandissant son flambeau à bout de bras. Sur son passage, les animaux le regardent, effrayés. La gazelle le voit et ses yeux brillent d'admiration. Le crocodile se cache et tremble de frayeur. Le lion lui sourit et le félicite de son exploit. Le macaque exulte de joie. Enfin, il le voit. Enfin, il est vu et respecté. Les animaux l'aiment, l'admirent et le craignent. « Saluez votre nouveau roi !» crie-t-il. Mais à ces mots, les animaux éclatent de rire. « Oh, tu es très fort, macaque. Non seulement tu sais dompter le feu, mais en plus tu es le plus drôle de tous les animaux. Quelle chance de t'avoir avec nous dans cette jungle. » Le macaque
voyant tout le monde lui rire au nez, rentre dans une colère noire. « Cessez tout de suite de vous moquer de moi, je suis votre nouveau roi. Moi aussi j'ai une couronne de flammes, hurle-t-il, et ce faisant il agite sa torche au-dessus de sa tête, démontrant à tous son grand pouvoir. Mais sa torche de feuilles et de roseaux se consume à vue d'œil, et très vite, une flamèche vient lui mordre la patte. Dans un cri de douleur, le macaque laisse échapper le feu en colère. Celui-ci se déchaîne, les braises partent dans tous les sens et bientôt le brasier dévore toute la jungle et ses animaux. Plus de gazelles, plus de crocodiles, plus de lions. Seul reste le macaque dans le désert de cendres. Alors qu'il pleure, la fourrure roussit et les pattes brûlées, il est surpris par un sifflement vengeur. « Psst, je t'entends pleurer depuis tout à l'heure, macaque. Tu es ce que tu voulais, non? Un beau royaume pour toi tout seul? Il y a une limite aux reproches que l'on peut faire au monde, petit singe. Tu aurais pu être le plus grand des macaques, mais non, tu as voulu être roi. Félicitations, votre majesté. » Et sur ces sinistres paroles, le serpent ouvre la gueule et l'engloutit. Dans ces instants amers, il savoure ce repas, car, ironie du sort, dans sa folie, le macaque s'était lui-même cuit à point. Cric-crac, le conte est dans le sac.